An eiser leschter Sendung hat mir iech jo d'Emma Schütz, eng Schülerin hei aus dem LGE, virgestallt. Lo kucke mer emol, ob hatt och esou gutt zaubere ka wéi ech. Hallo an häerzlech wëllkomm hei erëm zu engem neien Trick. Ech hunn Iech haut 4 Kinniginne matbruecht an déi stéckele mer eng Kéier ganz kuerz. A wann ech déi lo hei eemol rëselen, dann dréint sech hei eis éischt Kinnigin ëm. Wann ech se eng zweet Kéier rëselen, dann dréint sech eis Kräizerdamm ëm. Bei enger drëtte Kéier natierlech ganz logesch eis Häerzerdamm an eng leschte Kéier an eis Rautendamm dréint sech ëm. Vill Leit soe mer elo, firwat benotzt de eigentlech ëmmer blo Koarten? An ech soe mer, ok, kee Problem, där huet blo Koarten net gären, dann maan ech eben kuerz rout Koarten do draus. An vill Leit soe mer dann ëmmer, jo ok, wann s de dat scho kanns, dann maach och elo komplett Reebou. An da soen ech och, guer kee Problem, da maa mer eben Reebou. Voilà, dat war et fir haut.